Ā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe, Parekura. Tēnā koe, Scotty. Hoi nō rā e hoa, kua mutu te whutupōro, ināianei ko te kōwhiringa pōti o te motu. Ki tō whakapae, he aha ngā take nui, ngā kaupapa nui rānei ka toko ake i roto i te ono wiki e tū mai nei? Oh, te āhua o te rapu mahi a te nui o tātou, rātou kei te tae tata ki te oti o te kura, kāre he wāhi mō rātou te rangatahi, me ngā take e pā ana ki te āhua umanga e pā ana ki a tātou nāi Māori, me te taumahatanga i roto i a wētahi i runga te penihana ngā āhua pērā tonu e Scotty. Mm. Hei tā tō koutou māngai take pūtea a David Cunliffe, kāre te kāwanatanga o Nāhinara i te whakatū i ngā kaupapa tōtika e ora ake anō ai te ōhanga o te motu. He aha kē wā koutou kaupapa, wā koutou o Reipa, hei whakatikatika i te ōhanga? Oh, e mōhio atu tātou te pōhēhē o te tangata Wiremu Pākehā e mau atu te take tāke mō rātou e nui atu te pūtea. Kei te whakapana atu tātou Ngāi Māori i waho o te mahi, i waho o te wāhi pūtea, kei te pirangi atu tātou hei whakatikatika atu tērā. Pēhea koe, Parekura, kei te rite koe ki te wawao i ngā wero mō tō tūru i Te Ikaroa Rāwhiti? Oh, e nui atu ngā wero, engari e mau atu au te āhua o te piki whare e hoa, kāre au e wareware mō tērā, kei a rātou tērā. Engari i roto i a aku te mōhiotanga mō tēnei take e hoa. Mm. Me kōrero tāua mō te kaipuke Rina, kotahi marama kua hipa i te paenga o taua kaipuke ki uta. Pēhea o whakaaro ki ngā mahi kua mahia i roto i ngā wiki nei hei whakatikatika i taua raru? Oh, kei te pirangi te katoa hei whakatikatika te maringi o te hinu rā. Nā te mate hoki e waiho atu rātou te wiki tuatahi mai te wā e waimarino atu te wai o te takutai moana, e kāre e tere tae atu rātou i reira. Engari i reira kē rātou ināianei ki te ngatia ki te whakaoti atu te maringi o te hinu, tērā noa te pirangi. Engari e mōhio atu au Te mamae hoki i roto i a rātou i mōtiti, i matatā i ngā wāhi katoa e noho tata atu ki te takutai moana. Ākuni a te wā e kite atu tātou he aha kē te pai o te whakatikatika. Tērā parekura tērā, ināianei he parekura anō kua hua ake te ngongo kapuni i Taranaki i pakaru nei, kua raru ngā hōhipera, ngā hōtēra, ngā whare hiko, ngā whare mahi miraka i te pakarutanga mai o taua ngongo, o taua paipa rānei. Nō wai te hē, mā wai e whakatikatika? Oli reira kē te hē e pakaru atu, e puta atu te kapuni pēnei tonu e hoa, e, e whakaaro atu i roto i a aku, pērā rā te maringi o te hinu, heka kei te pōhēhē haere te whenua, e rongo koro au ki rātou e miraka kau, E mahi miraka kau, kei te puru atu rātou te miraka i runga te pātītī i runga te whenua, akuni ka tae atu tērā pirau i roto i a ngā awa, pērā tonu. E tino kino atu te pōhēhē, engari tērā noa te pekepeke haere a rātou i Matakāoa i Te Ararō e wiriwiri atu rātou mō ngā āhua pēnei tonu. Tēnā rawa atu koe Parekura, he wiki nui kei mua i te aroaro, nō reira kia kaha rā koe. Tēnā koe.